What comes to your mind when you think of Beijing? In fact, these ancient buildings marking Beijing's urban culture are all situated along one line, the Beijing Central Axis. The regulations for the protection of the Beijing Central Axis cultural heritage came into effect on October 1st, 2022. What are the stories behind the heritages along the Central Axis, and what historical significance do they embody? Today we will talk with Professor Lu Zhou, Director of the National Heritage Center of Tsinghua University. 吕老师，中轴线到底是一条什么样的线呢？中轴线体现的是一个中国文明对于秩序的追求，社会发展的历史当中形成的观念、礼仪、秩序都在中轴线上有所反映。它是一个极其严谨的规划的过程。我们在今天的中轴线的描述中，就把钟鼓楼作为中轴线的起点。通过敲钟，通过敲鼓来把时间的信息传递给全城。另外，它也是整个城市重要的公共管理的中心。就在这儿，我告诉你，什么时间我敲什么样的鼓，敲什么样的钟，到晚上了大家都关门闭户了。第二天什么时候开市什么时候开城门，然后什么时候人可以从城外进到城里来。在这样的一个7.8公里的范围内，也有国家祭祀这样很重要的礼仪活动。The Temple of Agriculture is an ancient complex where emperors in the Ming and Qing dynasties worshipped Shen Nong and performed tilling rituals. 中国是一个农业社会，是吧？所以跟农耕有关的事情就是国家非常重要的大事情，象征着这个国家对于农业的重视，农业在这个国家当中的地位。这边是先农坛，古代皇帝就是在这儿祭祀的吗？对，皇帝呢就是要先在这儿设坛，然后他呢到这儿来祭祀。After the sacrifice, the emperor would dress up in farming clothes and perform tilling rituals. 前面就是古代皇帝种地的地方。对，农业社会每人分一块地，有自己的份儿田皇帝呢，皇帝那一份就是这一份皇帝是怎么种地啊？是一个什么顺序？他就是扶着这个犁，然后这个从这头走到那一头再回来，这算一次，他要走3次。行了这个吉田礼以后，其实就全国就进入春耕时期了。所以我们讲中轴线是一个国家礼仪的体现。为什么要祭祀呢？就是保佑国泰民安。您给我们举几个例子，这条线上有哪些不同朝代的有代表性的建筑？元代的遗存呢，我们现在只有万宁桥，我们看到的太和殿，是吧？故宫的太和门，是吧？那么这些建筑呢，基本都是清代北京中轴线的一个特点，就它不是一个古代或者不是某一个特定时代的东西，它是一个连续的，就像我们说的，它好像有生命一样，它不断的延续，不断的活着。Boasting a history of more than 700 years, the Wanning Bridge is the oldest bridge on the Beijing Central Axis. It is located on the Yui River section of the Grand Canal, and it played a significant role in north-south transportation. Even today, the Wanning Bridge still stands as a witness to the vibrant rhythm of life.
它就跟我们今天的北京生活密切地融合在一起。而且我们还可以看到历史的影子。是，这个遗产是我们共有的，是我们大家的。我们很容易会产生文化的认同感对，让你产生一种文化的自豪感，让你愿意为这个城市的建设发展去贡献你的力量。As Beijing steps up efforts to protect its cultural heritages, the Beijing Central Axis is also being revitalized. 你看这条街多热闹。The Central Axis, which has borne witness to the long-lasting history of the ancient capital, is now regaining its glamour and popularity.